Auzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammedin el-emin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Rabbi işrah li sadri ve yessir li emri vahlul uqdeten min lisani yefqahu qavli. Subhaneke la ilme lena illa ma alemtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fahme lena illa ma fehemtena inneke entel cevadul kerim. Muhterem ve aziz seyircilerimiz, Allahu Taalânıñ rahmeti, bereketi, selâmı üzeriñizde olsun. Kene de Ne içün acaba degen rubrikasında sizlernen berabermiz ve sizden kelgen suallerge cevaplar beremiz. Bugün bizlerge soraylar, deyler ki, nikâhnı şaatlarsız ötkermege mümkünmi? Qısqaca cevap bermege kerek, yoqsa pek böyle müim bir mesele. Kerçekten de baqqanımız vaqıt, bizim mezhebimiz boyunca şaatlarnıñ olması bir vecibedir, vaciptir. Ve kerçekten başqa mezheplere baqqanımız vaqıt o farz yerine keçe, kerçekten pek müimdir ve nikâh nikâh şaatlarsız olmaz. Eger şaatsız olmazsa, yani nikâh sayılmay, muhterem cemaat. Qaysı mezhepke olursa olsun, öyle bir nikâh sayılmay. Çünki nikâhın asıl öyle bir nesi, maqsadı, er keske bildirmek, yani kerçekten mına şu eki yaş evlendi dep. Evlenmek güzel bir ibadettir, kerçekten ibadettir ve kerçekten de evlenmek kerektir, em sünnettir, em de Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizim çoqluğımıznen quvanacaqtır, onı bilemiz. Amma şaatlar mutlaqa olması kerek ve dinimiz boyunca eñ az eki tane er kişi şaat olacaq. Eger eki tane er kişi tapılmazsa, bilesiñiz, o vaqıt alınacaq bir tane, meselâ, aqay, eki tane apay olması kerek. Bunıñ yanında da, muhterem cemaat, kerçekten, apay tarafından baqamız vaqıt, bizim mezhebimizde o qadar müim kösterilmese de, başqa mezheplerde illâ ki ana-babalarından birisi olması kerek, onlarnıñ izni alınması kerek. Ve bunıñ yanında bizim mezhebimizge baqqanımız vaqıt, eger ana-babanıñ haberi olmasa o işten, kene de onlar o nikâhnı boza bileler. Onıñ içün o mesele pek müim, amma şaatsız nikâh iç bir zaman olmaz. Bunıñ yanında nikâhnen alâqalı bazı şeyler aytmaq isteyim, çünki böyle aktüel bir mevzu. Camilerge de kelgenimiz vaqıt, kerçekten nikâh vaqtında, hususan, meselâ, apaylar kerçekten de cami şaraitine köre böyle kiyinip kelmeleri kerek ve kerçekten de Allahu Teala mına şu nikâhlarımızı ziyadeleştirsin. Onların hem farzlarını da, hem de vaciplerini de, hem mehrini, hem de işte şartlarını kerçekten yerine ketirip, güzel bir şekilde helal üzerinden nikâhlarımızı qıyıp, aynı şekilde de helal üzerinden yaşamağa cümlemizge nasip eylesin. Kerçekten mına şu Vatanımızda toylar olsun, nikâhlar olsun, milletimiz çoğalsın inşallah. Allahu Teala yar ve yardımcımız olsun. Esselâmu aleykum ve rahmetullahi ve berekâtuh.